Pamiarsa, palemahan dados pahan sane kabuatang ring sajeroning ngemit destinasi pariwisata. Punika mawinan sampun sapatutnyane Bali ngulengang antuk nyelametang palemahan. Sakadi kauningin, pariwisata nenten lempas saking palemahan, mawinan prasarat destinasi sida nglimbak becik, wenten patpat sane patut kajangkepin, inggih punika infrastruktur, keamanan, kenyamanan, ayahan becik majeng wisatawan, miwah promosi trumaning palemahan. Antuk punika, palemahan dados pahan utama ring sajeroning ngwentenin destinasi pariwisata, majanten, yening palemahan rusak sida ngaonang pariwisata. Asapunika taler, Pemerintah Provinsi Bali sampun medalang perda tentang pungutan wisatawan asing utawi PWA. PWA inucap pacang kaulengang majeng palemahan miwah budaya, nanging kantos mangkin durung wenten buktin pamarginnyane tur kawigunan saking PWA inucap. Ketua Fraksi Gerindra DPRD Badung, I Wayan Puspanegara ngaptiang, dana PWA sida kawigunayang pinih becik majeng palemahan, anutin kahanan panglimbakang pawangunan ring sektor pariwisata. Kita berharap PWA ini harusnya bisa digunakan secara penuh untuk penyelamatan lingkungan atau mitigasi lingkungan berkaitan dengan kondisi pertumbuhan pembangunan kita di sektor pariwisata. Nah, kalau kita bicara sekarang lingkungan kita per hari ini, dengan kejadian kemarin banjir di tanggal 10 September, ini membuat kita merasa miris ya, karena memang ternyata kita ada yang kita abai ya dalam protektif atau memproteksi lingkungan kita. Padahal kita sudah pahami bahwa kita memiliki DAS, daerah aliran sungai, kita memiliki daerah konservasi, kita memiliki kawasan lindung, kita memiliki kawasan sempadan, kita memiliki daerah sumber-sumber air, dan kita memiliki sempadan-sempadan yang harusnya ini bisa kita jaga dengan baik. Nah, terlebih dalam implementasi pembangunan, kita kan kenal ada LSD, lahan sawah dilindungi. Kita kenal ada LP2B, lahan pertanian produktif berkelanjutan, lahan limitasi, kemudian lahan perlindungan setempat. Nah, kawasan-kawasan ini harusnya tidak bisa dipergunakan untuk membangun atau terbangun. Paiketan dane ngaptiang, pemerintah sampun sepatutnyane mratenin becik malih kawentenan jalur hijau, tur nelebang becik uger-uger sane tuges majeng angga sane mamuruk. Lianan punika, Bali patut madue kabisan mitigasi bencana, saha ngicenin pendidikan perilaku masyarakat indik antisipasi majeng bencana. Andika, Bali TV.